thakise. Hoile bi ami alag banai kena thaki ase, hoile bi etu nohoi kena etu hi ami logor te etu hi kotha kuri kena thakise. Etu pra aji ami gossip is danger, ami khan etu la te ami kobole mon jai ase. Ami khan gossip, ami khan gossiping tu bishi ami khan life te bishi danger, poison pra bi biya laga, etu laga pra hi aji ami bishi lamba bi nakobo, ami para tak ami 10 minute ena nisna ami kotha kobole kosis koribo. Etu pra apni khan prarthana te modot kuri kena thakibi. Apni khan prarthana strong thakise koile toh khata loi kena jabo, aro apni khan prarthana te strong thaka nai koile toh lamba loi kena jabo. Praise the Lord. Ami khan chetia Isor laga bachan kotha te sai kena jabo. Ketia ami khan Proverbs chapter 11 verse 13 te ami khan sai kena jabo de. Proverbs chapter 11 verse 13 te. Ketia 13 te ami khan yate sai kena jai, yate ami khan ena dikhi pa ase. Chugli kura manu khan ke kiba asol kotha khan koi kena biswas kuribole napare. Hoile bi, biswasi manu opor te apuni biswas kuribole paribo. Praise the Lord. Ami khan yate Isor laga bachan kotha te ami khan sai kena jai. Etu time te ami khan bhal pra ami khan etu dikhi pa ase. Etu nisna ami khan, etu ami khan, aji ami khan bishi society, family, aro ami khan colony, ami khan jati manu bishi politics te hoile bi, Isor laga kam line te hoile bi, ki te hoile bi, ami khan toh gossip, ami khan gossiping, etu gossiping pra bishi dawai ami khan poison ekta, poison pra bi biya ami khan etu gossiping pra ami khan bishi danger ekta te ami khan etia prithibi ami khan, ketia ami khan dunia laga context te ami khan sai kena jaise koile etia bishi jaga te namila laga ulai ase. Etu ki karne ami khan etu gossip, ami khan mukh pra ulai na ami khan kisa, ekjon ekjon kisa kua laga, ami khan ekjon ekjon la kisa kua laga etu pra ami khan society aru ami khan age te jabole napara laga. Etu laga ami khan dikhi pai lai, pai loi ami khan. Ketia ami ekta jaga te, ketia Isor laga kam kuri na jaise. Etu time te ama duita aro baba tinjun thakise. To tai khan to bishi tai khan nisa pani khai kena tai khan Isor laga morom najani kena tai khan ena thakise. Hoile bi ketia tai khan Isor laga icha te jabo koina, etia to dunia laga pap kam sob to chari dibo koina tai khan panchjun eneka kuri kena sob chari di kena ahisile aro duita family, duita family, ekta laga family tu ki ase koile tu, ekta family tai khan karne kote jaile bi tai khan laga kotha koa tu prarthana dibo laga kotha koi. Hoile bi ekta family thaka tu ki thaki ase koile tu, tai khan tu kinaka dabai dibo, kinaka aru bi backslide kuri dibo koina etu gossip kuri kena tai birai kena enaka thakise. Tu enaka thaki thaki na etu la kotha tu enaka huna time te etu panchjun major te hoile tu ekjun tu aru bi backslide hoi jaise. Je ami khan etu nisna ami khan life te, ami khan la jivan te, ami khan family te, ami khan society te, ami khan colony te, ami khan etu pra hi dawai ekta nisna ami khan te thali di de. Ami khan etu karne ami khan aji pra, ami pra loi kena ami khan etu sob tu ami khan chari dibo lage de. Ami khan apuni la life pra, ami la life pra, Isor pra, yate Isor laga bachan te koi kena ase, bhal rasta dikhabole nimite manu thaka nai koile, ekta desh khotom hoi jabo. Jiman bishi bhal rasta te dikhabole nimite manu ke thakibo, iman hi etu desh laga bhal hobo. Praise the Lord. Je ami khan Isor laga bachan kotha te sapa pra ami khan yate likhi kena ase toh. Yate likhi kena thaka toh ki ase koile toh, bhal rasta dikhabole nimite apuni ke ami ke banai ase de. Ekta desh khotom hoi jabo laga etu bachabo karne apuni ke banai ase oh. Isor pra ami khan laga mukh toh etu gossip kuri na, etu dawai, etu poison, etu thali di kena khotom kuribo karne apuni ke bana nai de. Ami ke bana nai de. Hoile bi ami khan khotom hoi jabo la jaga de, etu ke bhal rasta, harai jabo laga de, rasta dikhai dia laga, aru harai jabo la thaka desh te bachai dia laga bhal kuri dia. Etu bhal kuribo karne aji apuni ke ami ke chuni ase de. Aji biswasi manu khan, bishi jaga de ami khan namila olai jai ki karne? Etu poison pra ase de. dawai dia, ketia poison etu dawai dhali de na, etu dawai dhali dia time te tu etu dawai khai na muri jai de, muri jai. Tai ke dawai dhali dia manu para tu jane. Hoile etu manu tu tai najani tai muri jai. Etu tu muri jaise. Hoile bi poison is not like that. Poison etu ami khan etu poison, ami khan gossiping laga poison tu namore de. Etu gossiping, etu gossip laga poison tu hodai ami khan laga mon te etu tu thake de. Ami khan la mon te thake. Tate ami ekta enaka kahani ekta ami kobole mon ase. Ekta jaga te thakise, ekta maiki thakise. Ekta maiki para aro ekta maiki tu tai bishi bhal rasta te ja dikhi. Tai etu ke suku chuli kena tai chugli kuri kena enaka kisa kuri kena tai birai, birai, birai kena thakise. Hoile bi etu ek din bishi dangor ekta olai jaise, etu tu case lola homoi te pongchi jaise. Etu pongcha time te, etu time te ami enaka kura tu ami maaf mangibo lage koina. Council etu age te ahi kena tai khimai mangise. Etu khimai manga time te etu chairman para etu time te tai ke koa tu, "Acha, apni maaf mangi ase, apni maaf mangi ase, apni ke maaf na dibo na, dibo na, etu tu ami khan next meeting te final tu etu time te kobo." Ena kuri na tai, ena maaf mangi na ahi tu chairman para tai bishi study kuri na tai logor te koa tu, "Apni paper, apni paper tu 30 piece, 30 pieces etu banai na tate apni etu maiki la kisa tu apni kinaka koise etu tu likhi kena apni jaga jaga etu tu phikai kena berabi kona." Etu maiki aro bi tai ki bhabana korise. Tai 30 koise, 30 tu komti tai aro 60 bi phikabo tu koina tai aro 60 phikai kena aise. Aro next final te aha time te, etu time te koise. Etu time te etu chairman para tai ke koa tu, "Acha, apni etu phikai dise, etu apni jai kena etu sob tu uthai kena ahi," koise. Etu time te etu maiki para jawab dia tu, "Etu tu ami phikai phikai na bira, etia tu kinaka etu tu uthabo? Kile etu tu hawa para mari na kot kot te bi pongchi jaise," koise. Etu time te etu chairman para tai logor te koa tu, "Oh, apuni maaf mangi ase. Etu paper alag alag te hawa para uri jaise. Etu nisna apuni etu maiki laga kisa, apuni etu gossip kura tu, etu gossip kura tu etu nisna etu kotha tu tai ke kiman biya kotha, kiman letera kotha, etu tu sob jaga te jaise." Etu nisna aji etu points para ami etu khata para koi ase etu para. Etu points para ami khan learn kuribole ki ase? Etu nisna ami khan ase de. Ami khan gossip kura tu etu tu naharabo de. Apni maaf mangibo pare, hoile bi tai laga life tu spoil hoi ase to. Tai laga life biya hoise to. Tai sorom khaise to, etu tu kinaka harabo? Hoi, apni maaf tu pabo pare, ami maaf tu pabo pare. Hoile bi etu tita tu naharai de. Tita tu naharai. Kile apuni karne tai jokhom pai ase, ami karne tai jokhom pai ase to. Ki karne apuni karne, ami karne tai laga atma harai jai ase to. Manu ke face koribo napare. Etu nisna, ami laga ministry te aro ami Bible study loa khan logor te, ami hodai tai khan logor te koi. Apuni laga life ekta para manu example ekta loa maiki ekta hobo lage. Aro ami youth khan logor te bi koi, apuni la life ekta dikhi kena manu change hola youth life ekta hobo lage. Ekta chukri hobo lage, chukra hobo lage. Tai khan logor te ami koi. Aro fasting program loa khan logor te bi moi tai khan logor te bi koi. Etu nisna aji yate kiman jon fasting te ase? Apuni 3 days fasting te ase naki? Dunia la sob chari dibi de. Na apuni fasting te ahi ase, fasting te ahi kena apuni manu gossip kuri kena thaki ase. Kile koile tu ami aji etu para share kuribo mon jai tu. Fasting te aha khan te etu tu ki karne koa ase na koi kena bhabana na kuribi. Bishi jaga te experience hoi kena, bishi jaga te enaka dikhi kena ahise. Bishi jaga te fasting te jai ase koi. Fasting te gift talent saba kuribo karne jai ase. Gift talent saba kuribo karne jai kena tu gift talent saba kura laga toh ena mukhi letera hoi kena jai. Staff khan para tai ke counselor khan ahi kena tai ke prarthana kuri dibo. Prarthana kura time te, etu time te etu counselor khan aru staff khan te thanks dibo laga bodli tu tai khan laga adat, tai khan laga character, tai khan laga chehra, tai khan laga kapra ke point kuri na tai khan te judge kore. Etu loi kena tu ki hoi jai? Bahar te jai kena tu etu gossip kore. Tate thaka staff enaka ase de, tate la prayer group enaka ase de, tate la pastor ni enaka ase, tate la pastor enaka ase de, tate la youth pastor ase. Ami khan life tu ki pra spoil hoi jai? Ami khan, tumi tu, ami khan kitia tumi tu bosta ekta de. Nohoile ami khan potato, aro ami khan piyaj. Etu la bosta de ekta, middle ekta de ekta biya hua thali kena rakhi sabi toh, sob biya hoi jai de. Sob biya hoi jai. Bhal kam bi sob biya hoi jai. Etu nisna, apuni, ami fasting te ahi ase koina, apuni, ami church te ahi ase koi kena, apuni Isor laga kotha te nuhuni kena, sai kena apuni thaki ase koile, mangso te sai kena, tai la character, tai laga adat te sai kena thakile na, bahar te jai kena apuni etu koi sabi toh, etu bosta ekta te, ekta biya thaka, tai logote adat ekta biya thakise toh, etu biya ekta te apuni alag te toh na sai kena etu koi kena birai toh, etu time te tai ke biswas kuri kena thaka manu tu tate pra spoil hoi jai. Tai pra biswas kuri na para hoi jai. Etu tu kun? Apuni ami karne. Ami khan bishi jaga te, ami khan etu pra ami khan bishi manu atma bachabole na pare. Ekta jaga te Hindu manu ekta, ekta pra miss miss kuri kena mati kena ami logote, apni ke ekta question, ami dangor question ekta hudibole ase. Tai etu koa time te dangor question koa time ami ekta shock aro bishi bhoi ekta bi. Aji bi tai Hindu ekta pra ami kila question kuribole ase koina bishi mon dukh lagi gishe. Aro sabo karne bi tai laga chehra te iman danger ekta thakishe. Tai laga mus bi iman lamba hoina thaka time te, kile tai iman dangor manu ase hoile bi etu pra iman chutu manu ke miss mati ase. Etu miss manu ki ase hoile bi tai logote ekta learn kuribo para tu respect ase. Respect. Etu time te tai ahi kena tai koa tu, Christian tu ami bishi lobole mon jai. Hoile bi ekta di kena ami lobo mon nai o. Ki ase koa time te, Christian loa Naga, iman Naga manu khan ase. Ahina ami logote pastor laga gossip kuri o. Etu pra ami lobole mon jai. Hoile bi tai khan etu koa time te ami back hoi jai. Biswas harai jai. Isor pra tu ami ke bachai dise. Ami khan worship kura, ami khan biswas kura Isor ami ke bachai dise. Hoile bi side te biswasi manu ahi kena etu pastor laga gossip kure. Etu time te aro bi ami back hoi jai. Etu tu ki karne ase koina tai ami logote hudise. Je, ami khan Hindu ekta pra etu dikhi kena lobole na para manu bishi ase de. Bishi manu Christian lobole mon jai. Bishi manu Isor logote age te ahibole mon jai. Close hoi kena ahibole mon jai. Osor te ahibole mon jai. Hoile bi apuni ami pra danger etu poison tu thali di ase to. Etu thali dia pra ahibole na pare to. Aji, etu nisna, ami pra loi kena, apuni la jiban, ami la jiban ena thaki ase naki? Aji pra etu chari dibo de ami khan. Apuni Isor laga kotha de, ami Isor laga de focus kuribo lage. Ami yate, aji yate, founder tai logote kam kurina ami 3 sal thakise. Tai logote mili kena kam kurina thaka time te, alag alag kotha, tita bi, mitha bi, tenga bi, alag alag khuli do. Aru kunba time te ami khan major te bi etu laga poison tu thali di do. Ami pra tai ke biswas na kurula, tai pra ami ke biswas na kura poison bi thali di do. Hoile bi, etu tu ami khan major te etu dushman, etu enemy, etu biswas, etu pra tu jitu ki karne na pare? Fasting. Fasting is very important. Fasting bishi important ase de. Ami khan biswasi manu khan, fasting bishi important ase. Fasting bishi important ase. Aru tate apni biswas kuri na lobi de. Mangso pra na lobi de. Mangso pra loise koile tu ketia bi jitibole na paribo de. Apni pra pabo laga ashirwad bi apni na pabo de. Ami khan ki karne ami khan fasting loi kena ami khan backslide hoi jai? Apni mangso de loi ase to. Ami mangso te lua ase to. Manu laga prarthana para apni chiti kena khotom hua tu na. Pahar te jai kena 1 month, 1 year, itu piche ki hoi jai, backslide hoi jai de. Hoile bi apni atma para, apna mon, apna mangso, apna bhabana, pura takat para apni Isor laga icha te loise koile na, kiman danger bi ahibi, kiman hawa tufan bi ahibi, apni jitibo paribo de. Ki para? Isor para apni modot kuribo de. Ami khan Christian manu khan, ami khan biswasi manu khan ki koi? Isor logote prarthana kura tu. Isor, ami ke temptation ahibole nadibi. Isor, ami ke dukh ahibole nadibi. Ami khan etu prarthana kura tu, etu wrong prarthana ase. Apni temptation te jita nai koile tu apni ke ki para jitise Isor laga age te apni pongchibo. Judgment din te apni ki para jitise koina pongchibo. Ami khan temptation te jiti kena tai laga age te pongchibo ase to. Jesus Christ, Jesus Christ tai Baba Jehovah laga chukra ase. Tai nijor jane to. Hoile bi tai bi kurise to. Baba Jehovah laga kotha manise to tai. Etu kun karne? Apni ami bachabo karne. Ami khan gossip te, etu danger te, etu andhera te thaka tu bachai dibo karne, tai laga life sacrifice, tai laga life, tai living sacrifice kuri kena apni ami ke bachai dise de. Etu apni ami napahoribo lage de. Ami khan family, husband and wife, husband and wife major te ki karne divorce hoi? Etu danger. Etu la poison, gossip poison para ase. Etu poison para ase. Aru family te kokai boini major te ki karne biya hoi jai, bhangi jai? Etu laga poison para. Ama bacha aru chukra ama baba major te ki para hoi jai? Etu laga poison para ase de. Etu la poison para ase. Ketia ami Isor laga kam kuri kena ja time te, ami Isor laga kam kuri na ketia ghor te wapas ahi jai, etu time te biswasi manu hi ase de. Ami la kotha tu, ami nakura la kotha tu ama logote koi do. Hoile bi ama para tai ke biswas nakore do. Kile? Tai hosa laga atma ase koile tu, hosa para tai biswas te khara kurise koile tu, ami la kotha biya nakobo do. Hai chukri enaka ase de. Tai na ase hoile bi, tai karne ami khan prarthana kuribo lage de. Age te loi jabo karne prarthana kuribo lage de. Jitibo karne prarthana ase. Good servant. Good servant. Very good servant tu etu ase de. Good servant ekta ki hoi jai? Apni gossip kuri na birai de. Manu ke poison dali kena birai. Jui tu khuri na dhalise koile tu jui tu najule de. Khuri dhalile jui julai de. Apni para etu khuri tu, khuri kati kena apni tate rakhibo, jui na dhali, etu najulibo to. Hoile bi apni kotha tu dhali di ase to. Kotha dhali di ase, tate poison aru jui nisna poison tu dhali di ase to. Etu dhali di ase. Etu nisna aji apni ami. Aji para ami para loi kena ami khan sob. Ami yate Bible verses duita eneka ami koi dibo, nijor nijor para likhi na puri thakibi. Proverbs chapter 11 verse 13. Proverbs chapter 11 verse 13 aru Proverbs chapter 26 verse 20 te ami khan dikhi pa ase. Proverbs chapter 26 verse 20 te koi na thaka tu ki ase koile tu, khuri cholaise koile he jui tu chole de. Etu nisna apni etu cholai dia laga nohobo lage de. Bachai dia laga hobo lage de. Aru ami khan Proverbs chapter 11 verse 13 te koi kena thaka nisna, apni laga jiwan para build kuribo para, notun ghor bona nisna, building bona nisna, apni ekta bonai dia laga, apni logor te kotha biya nadhali na, kotha biya jokhom nakuri na, hoile bi etu ke bhal kotha koi na bachai dia laga, build kuribo para laga, bonai dia laga para laga, baba ekta, ama ekta, maiki ekta hobo lage de. Aji yate ahi kena thaka biswasi manu khan, ami khan, itya toh ami khan etu laga andhera te ami khan birai kena thakibo laga homoi nohoi. Apni laga friends, apni laga neighbors, tai komjor ase naki, tai laga kotha nakobi na. Jai kena tai karne prarthana kuri dibi. Ami logor te log kura laga ekta apni khan logor te etu ami share kuribo mon ase. Etu ami logor te ami aha laga. Ami Isor kam kurina aha time te, ami ekta, maiki ekta, ami jati aro naam tu nakobo. Tai ke ami bishi morom kuri kena, ami ki khai tai ke bhag kuri kena de. Ami logot te ki ase, ami tai ke share kurina ami ena thakise. Hoile bi last te tai ki hoi jai? Atma te tai uthi ase to. Atma te utha time te, etu pa time te to, aro family enaka uthi kena ja time tai ki hoi jaise? Last te ami laga naam hi dhali dise to. Tai Isor la kotha bhal para nakoi. Aro tai para enaka ase, ena ase. Jane to. Etu nisna. Etu time te, ketia etu hone etu time te, bishi jokhom kura laga ekta ahise to. Hoile bi, Isor para everything, Isor para sob tu jani ase de. Isor para apni ki koi ase, apni ki kuri ase, etu sob jani ase. Apni kote jai ase, apni kote ghumai ase, apni ki kotha koi ase, jani ase de. Apni ami banai dia laga, jui cholai dia laga, etu manu nohoi kena, banai dia laga. Banai kena, paki kena, khilai kena, paki kena, khai kena, bachai kena, Isor laga age te mojbut khara kuribole dia laga, protect kura laga, modot kura dia, bachai dia laga ekta servant hobo lage de. Ami khan, ketia bacha khan logot te tai khan ketia exam loi kena tai khan result bia hua time ami khan tai khan logot te mare to. Mare to. Ami khan la concern na bisari ami khan bacha ke direct mare. Bacha fail hua time te ama khan baba khan apni ke press apni ke check kuribi de. Apni bacha study kura time te tai logot te apni kinaka deal kuri ase, kinaka protect kuri ase, kinaka guide kuri ase. Nohoile ba, apna maiki, apna bhabana nisna, aro apna maiki nisna pani khai na birai ase naki? Etu time apni nijor ke check kuri sabi. Baba khan. Aro ama khan hoile bi, apna mota thik nai naki? Apni ek bar apni nijor ke check kuribi. Nijor ke check kuri kena hi apna husband ke kobi. Nijor ke check kuri kena hi apna maiki ke kobi. Nijor ke check kuri kena apna bacha ke kobi. Apni nijor ke check kuri apna ama ke kobi, baba ke kobi. Apni nijor ke check kuri apna friends ke kobi, apna neighbors ke kobi. Manu la komjor dikha time te na, apni nijor ke check kuribi de. Ami logot te aitu komjor thaka para manu la galti dikhi ase to. Ami thik thakile tai la komjor ami na dikhibo to. Na dikhibo to. Aro hosa para moi tai ke morom ase koile tu, moi tai logot te ahi kena etu la kotha kobo to. Hai, apni etu jaga te enaka ase de. Etu karne apni etu prarthana kuribo lage de. Etu koi to. Ama khan moi khan mili kena kam kura time te, ami la kisa bi tai tu, tai logot te ahe to. Etu la ama para ami logot te ki koi? Tai morom kure to. Ki koi? Enaka ase, etu time te apni enaka kuribo lage, ena prarthana kuribo lage, enaka poribo lage. Mon dangor kuri dilo. Etu ki ase? Very good servant. Very good servant tu etu kam kure de. Ekta good servant, very good servant aru good servant tu bishi different ase de, bishi dur ase de. Bishi dur ase. Etu para aji yate gossip laga para ami kobole mon jai tu, apni good te apni thaki ase na, apni very good te apni thaki ase? Aji para ami khan very good servant te jabo karne tu apni laga mukh control kuribo lage de. Apni mukh control kuribo lage. Apni suku sa sob jaga te sai kena thaka tu. Apni mota thaki na alak mota te sai kena thaka. Apni maiki thaki na alak maiki ke sai thaka. Apni ama baba la kotha na mani kena alak kam kuri kena berai thaka, Isor laga icha kam na kuri na. Isor icha na thaka kam kuri na berai thaka. Etu chari dibi. Apni very good servant te pahunchibo karne. Apni ami etu jaga te ahibo karne ami khan tayar kuribo lage. Isor para last din te, judgment din te apni logot te kotha tu na. Apni tai logot te jai na kiman gossiping kurise nuhudibo de. Nohoile ba, apni jai kena apni bhal kam kura, kiman bhal kam kura nuhudibo de. Apni kiman miracle korise, apni kiman healing korise, nuhudibo. Apni kiman jon ke water baptism kuri dise, nuhudibo. Aji ami khan ekjon ekjon ke judge kuri kena thaka, ekjon ekjon ke etu poison dhali kena thaka chari dibo de. Chari dina ami khan mon ekta kuri kena ami khan jabo. Isor kam kura tu ami khan easy nohoi de. Easy nohoi aru easy ase. Easy nohoi, easy ase. Etu matlab tu Isor laga kotha te ami khan palan kuri kena ami khan bera bole parile tu easy ase de. Hoile bi apni ami Isor laga kotha te palan kuri na parile na, etu danger laga rahi apni jabo de. Jai, jai, jai kena kote pahunchibo? Norok te pahunchibo, hell te. Aji ami khan, ketia ami khan ekta, ami khan ketia ekta ghor khan bonabole bhal para napara, ghor la ami khan family te ja time te, tai khan laga ami khan urine te ami khan ja time ki dikhe? Boga ekta dikhe toh. Boga ekta te ami khan kobo karne etu bishi ghin, bishi sorom laga ase de. Hoile bi na, last te apni ke etu para kamuribole ase de. Apni etu ghin kuri ase. Piche te apni etu danger, etu poison, etu nachari kena apni eneka thakile na, etu boga para apni cover kuribo. Aji apni ami etu ke ghin kuri ase na, piche te apni hell te etu logot te thakibole ase de. Hoile bi apni etu chari di kena Isor laga icha te apni beraile na, etu boga logot te nohoi kena, "Hallelujah, praise the Lord, Hosanna" koa jaga te apni ami thakibo de. Etu para aji yate apni Isor kam kuri na kiman sal bi thakibi. Hoile bi very good servant te na thakile na, apni bachabo na paribo de. Aru apni good servant te apni berai thakile na, Isor kam kuri kuri kena apni ami norok te jabo de. Etu para ami para loi kena ami khan yate aji kiman jon ahi kena ase. Ami khan nijor nijor ke ami khan check kuri jabo. Nijor nijor laga galti ami khan bisari jabo. Ami khan la suku kote sai ase. Ami khan la theng juntu jaga te ami khan chabai ase. Juntu jaga te ami khan berai ase. Ami khan sai kena jabo de. Sai kena ami khan jabo. Ami khan life te Isor para dangor eku nai de. Isor para dangor eku nai. Ami khan bimar, ami khan life para dangor bi Isor ase de. Ami khan hodai Isor logot te ami khan koi, Isor para ami logot te eku blessing na de, eku ashish na de. Apni good health thaki ase, blessing ase toh. Apni long life thaki ase, bira pari ase, etu ashirwad nohoi. Sobse bhal ashirwad, dangor ashirwad tu etu ase toh. Apni alag ekta te apni jai sabi. Kan ekta nathaka manu ase, suku ekta nathaka manu ase. Tai ki kuribo? Tai para ki kuribo? Last te ekta ami ekta kotha koi kena ami charibo. Ami khan Isor kam kuri kena jaha time te ekjon manu thakise. Tai bishi tai bimar thakise. Bimar thakise hoile bi ketia bi tai laga bimar laga kotha toh nakoi. Kile tai laga etu bimar koise koile toh prarthana kuri kena etu toh tai laga bimar laga toh jani jabo. Bhoi thakise toh tai. Kile tai logot te etu tai laga opor te bhoi laga atma para tai ke bom kuri ase. Ena thaki thaki kena tai bachibole thakise toh. Ek din ami khan birai kena thaka time te, "Hey, Isor laga servant, apni nalukabi de, apni khan major te lukai kena ekjon ase, uthibi de, confess kuribi. Apni la bimar tu na, immediately Isor para healing kuribole ase de. Apni hospital te lukai na birai kena nathakibi." Etu koise toh. Ami khan toh tai ke thaka toh ami khan jani ase. Hoile bi, jani ase, hoile bi Isor para ami khan logot te hoile bi, tai ke etu kobi koi na ami khan authority toh dia nai toh. Tai laga mukh para, tai laga mukh para, tai etu confess kuri declare kurise koile etu bimar laga atma toh jabo toh, healing pabo toh. Hoile bi tai koa nai. Last te hospital jaise. Cancer last te pahunchi jaise. Cancer tai tu last te pongji jaise. Ek hapta thaka piche te tu life jaise. Life jaise. Aji tai laga maiki bacha. Etia maiki tu widow hoi kena ase. Tai laga mon down kuri na thaka pra. Tai Isor logote good servant hi birai thaki ase to. Manu pra apni tu good servant ase de, apni tu bhal ase de koi na birai thaki na tai la atma harai jaise to. Etu nisna, aji apni ami, Isor laga kam tu ami khan iman dukh pra, bhuk piyas lagi na aro fasting tu ami khan iman bhuk piyas lagi na loi ase. Hoile bi kuti dhura laga kam kuribo lage de. Kuti dhura laga fasting hobo lage de. Aji yate, ami ketia etu jaga te thaka dukhi pra, kunba time te na, ami khan mangso pra sacrifice kuribo jaga bi ase de. Khali prarthana hi nohoi kena. Ami khan prarthana kuri, Isor, ami la mukh control kuribo dibi, ami la suku control kuribo dibi, ami la tenga control kuri, prarthana tu kuri ase, kuri ase, apni na kurile kineka etu tu dur hoi jabo. Apni etu pra dur hobo lage to. Dur hobo lage. Kotha kotha. Etu tu modu bottle ase. Etu modu bottle ase. Moi etu table te moi khara kuri ase. Etu modu bottle osor te moi khara kuri na prarthana kuri thakibo. Etu modu bottle hatai dibi, hatai dibi kuri. Bachabo to. Hoile aji pra etu modu tu ami nakhabo, phekai dibo. Apni dur hobi na eneka. Kunba la etu hath pra na ami khan koshish kuribo lage de. Mukh pra hi prarthana na kuribo lage. Mukh pra ami khan kina prarthana kuri, mon bi eneka thakibo lage de, kam bi eneka thakibo lage. Action kuri na ami khan jabo lage. Etu pra aji pra, ami pra loi na jiman jon ase. Ami khan gossip laga, etu laga dawai, etu la biya poison, etu la danger laga poison, bachabole na para laga, etu la poison thali di kena thaka laga tu ami khan aji pra, etu la sob tu chari di kena ami khan eke logote ami khan mon ekta, biswas ekta loi kena mili kena ekta rusi te ami khan khara kuri kena Isor laga age te ami khan pahunchibo de koina aji ami iman pra apni khan logote share kuri di ase.